Nos ta un grupo di hende muhé profeshonal, life coaches, artista, kreativo ku a gewoon sinti nesesidat di selebrá e Dia Internashonal di Hende Muhé en grande i dje forma aki nos a uni pa hasi esaki posibel. Nos ta un grupo di amiga, anto semper nos ta kombersá riba nos pashon pa yuda otro hende, anto e idea a gewoon floresé den conversations. I nos a pursue en prinsipio i el a bira mas grandi ku nos a spera di bira. E intenshon tabata ta eigenlijk pa nos selebrá inderdat Dia di Internashonal di Hende Muhé diferente kompará di un solo dia. Anto nos a yega e ora na un kalender of events, kalender di workshops, kurso, unda ku nos intenshon kompleto ta pa motivá, inspirá, eduká i yuda tur hende muher na Aruba ku Nos lo por yega na djel i hasi esaki aksesibel tambe ku nos konosementu. Ki dia? Wèl, lo mi desea pa mil hende muher partisipá. E intenshon ta ku lo bo por partisipá durante ful e luna di mart, di djaluna pa djasabra, tur siman, tur atardi ta bai tini seshonnan. Mi por daba un tiki rundown di seshonnan. Si ta djaluna nos ta bai tin Muher Fabulosa live podcast sessions ku mi persona unda ku nos lo tini un panel conversation ku muhernan trahadó, muhernan profeshonal, single mothers i esei tambe en konhunto ku partisipashon di un semi un small semi workshop ke live podcasting unda ku nos por kompartí pensamentu, ideologia ku otro pero tambe kombersá ku nos guests. E djamars ta bai ta reconnect ku Karina ku ta bai ta seshonnan live komo tambe via zoom sessions. Unda ku bo por hasi breathing exercise, siña kontrolá bo breathing, un tiki meditation, yoga. Djaranson nos ta bai tini Suzy Dumfries, ke ta duna financial therapy, papia un tiki mas deep di kiko e ta pa maneha bo finansas, pero no solamente budgeting, pero na mes momento tin kontrol i laga lòs di e paradigm y mal habitonan cu nos a wordo condiciona cu na chikito. Y djaweps nos tin Ana Maria Tromp cu ta bay haci coaching di boundaries y tambe con como hende muhe como mama bo por duna bo mes y loke bo merece por medio di boundaries. E djabièrnè nos tin Frida Kahlo Fridays akinan mes den Frida Kahlo Gallery den Maggie's Main Street. Y esey ta bay ta mas momento di networking unda tambe cu bo ta bay haya Temanan ku ta wòrdu presentá, aktonan kreativo tambe. Pasobra kinan motivá e hende muhé pa ta un tiki mas kreativo i pa kombersá ku otro. Entre otro tambe i krea asina kinan netwerk i wak den ki forma nos por yuda bo mas mihó. Djasabra ta djasabranan di deporte i arte. Nos tin mainta hopi trempan Lian Cecilia di Kinetics ku ta bai ku ta bai tin su seshonnan di cardio kickboxing pa hende muhé pero kombiná ku empowerment. Nos ta bai tin Ana Piña ku e Muher Empoderada i nos ta bai tin tambe entre otro Indra Stamper ku su Vision Catcher workshop. Asina ki nan siña bo no solamente kon pa krea dream catcher pero kon pa abo ta tin e tin den bo man e e manera pa gara tur bo metanan i kon pa bo hasi esaki faktibel i visibel i logra bo metanan kada un. Pa loke ta regarding e fecha ta di kuminsando 6 di mart Te ku 31 di mart e fechanan tur atardi di 6 pa 9 lo tin un seshon. Nos a divulgá esaki via nos Facebook page di United Women, Women's Month Celebration, nos promé edishon. I pa loke ta rekordá di preis, nos no a yega ni pensa riba esei ainda. Nos ta bezig ku partners tambe pa wak kon nos por yuda mas hende muhé posibel wòrdu motivá, manera mi a bisa, yega na logra nan metanan.